posachedwapa tikupasirani zimene walemba Naye Chilima amene adali mkazi wa malemu Saulos Chilima amene anamwalira kuchikangawa pa ngozi ya ndege imene inachitika pa 10 June. Ndipo Naye Chilima lero wabwera ndipo wapanga posti pa official Facebook page pake kukambapo nkhani imene yakhala ikuzungulira komanso yakhala ikunenedwa ndi anthu ambiri kuti akubanja sakuyankhulapo zokhuza Commission of Inquiry komanso zokhuza ngozija. Ndipo Naye Chilima lero pa 29 September ndi tsiku limene walemba kuti amalikumbukira kuti ndi lomwe anachita ukwati wake ndi malemu Dr. Saulos Chilima. Ndipo pokumbukira tsikuli Naye Chilima waika picture yoonesa kuti ali kuchikangawa kapena kumalo ena amene anthu akufotokoza kumanena kuti ndi kuchikangawa komwe mwamuna wake adafera. Ndipo padakali pano tiwerenga ena mwa makomenti amene anthu ayikapo pamene Naye Chilimayo waika picture pa Facebook pamenenso akukumbukira tsiku la lero pa 29 September ngati anniversary ya banja lawo limene adachita tsiku ngati lomwe lino. Mukhale pompo pakuti tikhale tikuwerenga makomenti anthu ambiri kuti chimenechi achilandira bwanji pamene Naye Chilima walemba for the first time kukambapo za Commission of Inquiry. So lero Naye Chilima walemba pa Facebook page pake 6 hours ago imene idali 12 am nthawi itangokwana 12 am tinene kuti mpanda kucha wa Zulu. Iyeyu adapanga post picture yoonesa kuti ali kuchikangawa kumalo kumene mwamuna wake adamwalira. Ndipo iyeyu wapanga izi lero pa 29 pokumbukira tsiku limene mwamuna wake ndi iyeyo adachita ukwati. Ndi mmene walembera avuwa kuti ndi 29 linali tsiku limene amakumbukira nthawi zonse. So pofuna kukumbukira kuti tsiku ngati lomweli mzaka zambuyozo adachita ukwati, iyeyu wabwera poyera zinthu zimene anthu ambiri amakamba kuti mwina akubanja sakuyankhulapo komanso sakunena chilichonse. So Naye Chilima wabwera poyera ndipo walemba pa Facebook page pake motere. So padakali pano tikhale tikuwerenga ena mwa makomenti amene anthu ayikapo pa zimene Naye Chilima walemba komanso wapanga posti on her official Facebook page. 29th September was our wedding anniversary. Tikupempha nonse okhuzidwa kuti mundithandize kumema kafukufuku wapadera kuti timve tsatanetsatane wa zomwe zinachitika pa 10 mpakana pa 10 June. Commission of Inquiry. Zimenezo ndi zimene walemba Naye Chilima lero itangokwana 12 am makamaka itangokwana tsiku lina limene lero lili pa 29th September. Zimenezo waponya pa Facebook page pake. So padakali pano tiwerenge ena mwa makomenti amene akuyikapo anthu pa zimene Naye wayankhuka. Yeah, so June inenda kuti have faith,
Christina Nyirenda would rest in power. VP, stay strong, mommy. God is watching. Fred Okis, no matter how long it takes, we shall have our own closure. We are together, and may the Almighty cover you and the whole family. So Fred Okis adapanga comment the very same time anapanga post my marriage Chilima. Yeah, so you can see the reactions and tukapanga reply ku comment ya Fred Okis. Yeah, ndizo fotokoza zambiri mbiri. Tana Mr. Broken English, the pain is too much, mama. May God see you through. May he so continue resting in peace. Yetu so ao ndi ena mama komenti amene anthu akuyika apo pamene Marriage Chilima adapanga post pa Facebook. Temwa Gondwe ine mpaka pano sindimakhulupirira. Big Zam Malonda, as if he's doing hide and seek game. Edward, sorry, rest in peace. Saga Stephen, may the soul of Bien rest in peace. We are together, mama, until we all get the answers to the unanswered questions. Memory Tumblr, I feel your pain, mama. At Sangalasi, Munthu anamuthandizira kuti akhale pampando chomuphera nchiyani SKC. So zimenezo akufotokoza ndasangalasi mene iwo wakuonera. Makalesi, Yesu wathu kumwamba kutithandizeni kuti tipeze chilungamo pa nkhani imeneyi. Mizimu ya anthu 9 ipitirire kuusa mtendere. Lovely. Exactly, tiziwe zoona zenizeni. God be with you all the time. Madepi don't go. Report yomwe izachoke kwa Mulungu, munthu sazatsutsa. May God keep on comforting you. So anthu akuoneka kuti akupanga support idea ya Marriage Chilima yoti akufunika pakhale commission of inquiry. Tusayana, it hurts so much. So mmene tikunena zikuoneka kuti anthu ndithu apanga support idea imene yokuti pakhale commission of inquiry yapaderadera yoti ithe kufufuza za ngozi imene inachitika pa 10 June. So kuyankhula kwa Marriage Chilima zapangisa kuti somuna tiziwe kuti anthu dikani amafuna zimenezi koma zimangofunika onena. So Marriage Chilima lero wayankhula kuti mwathandize ndithu kumema wanthu pakhale commission of inquiry. Yetu amene wandi mayi amene ndithu adali mkazi wawo wa malemu Saulos Chilima kuyankhulapo after a long time of being silent, koma lero abwera ndi kuyankhulapo. Esther Classic, this is so heartbreaking. Amene ndithu makomenti ena iyo idali komenti ya Esther imene akuti so heartbreaking. Yeah, so tikhale tikuwerenga ena mwa makomenti. His boy, so painful, especially like us the young ones lose VP. The pain is unbelievable. Chris Loga, oh sorry, may he so continue resting in peace. Ena so mama komenti tuwerenge komenti iyi. Comment ya Gregor Mando, this means a lot. If she calls for special investigation, Samalan, according to Gregor Agudero. Tuwerenge so Grace, ambuye munanena nokha kuti ndinu Mulungu ovumbulutsa zobisika. Tuone ntimveni mapemphero athu. Vumbulutsani zobisika zo, muchitiseni Satana manyazi. Ukulu wanu uoneke ambuye. Tili ndi mafunso osowa nawo mayankho. Ameneyo ndi Grace zimene wakomenta. May God forever watch over Fatima ameneyo. User Kanzimbe, one day the truth shall be known and the day is coming very soon. Zimene zonso ndi zimene akukhulupirira User Kanzimbe. Ndipo wawerenga John modelo. Ndipo ena ampanga reply kuti chilungamo chinaoneka kale ndipo aliyense akuziwa zinachitika.
according to amene wapanga reply. Greenness kuyera, no secret under the sun. Some people will answer one day, they strengthen in the word. Ludo is disheartening to see the government lack of the action regarding the commission of inquiry. There are still so many unanswered questions about what happened. Is also many walemba Ludo spiwe nzembe pipani mami. So mutakuona kuti post imene yapanga attract a lot of people's attention, ndipo as we are talking it's like 20k likes on that post. So anthu apanga ndithu react to that post. It's 20,000 likes on that post yoti yangoyikidwa 7 hours ago, but then it's having like 20,000 reactions. So mutakuona kuti ndithu anthu amafunisisa kapena kuti anali ndi chiyembekezo chokuti mayi mele Chilima ayankhulepo, ndipo lero pamene sisikuwambayi kwa iwowo, sisiku ngati masiku enawo ayi, mwina amalikonzekera kuti ndithu azayankhulepo, monga amene anenera kuti lero pa 29 September ndi tsiku limene iwowo amakumbukira, komanso limene ankakumbukira pamodzi ndi malemu Saulos Chilima ngati tsiku lawo limene adakwatilana, adalowa mbanja, anniversary ndithu. So mwina kapena zimenezi zomwe yankhula lero akhala akuzikonzekera kwa nthawi yayitali, koma limafunika tsiku lokuti lizapange describe kapena kuti lizayimirire zomwe angazayankhule, ndipo tsikulo layankhulidwa adi ndi lero. Gregory Tamnyata, DISKC, one day muzatiuzabe zomwe zinachitika pa 10 ndi pa 11. So iyo ndi comment ya Gregory. Pali ma comment anthu ambiri ndithu, monga mene tikunenera kuti pa post ipo pali 20k reactions, so the comments athaso kukhala ambiri ndithu. So awo ndithu ni ma comment. Kedo B Kelvin, even it pains me to why chikangawa moyo wawa kwambiri, amene ndi precious tough ngaunje. Tuwerengeso ma comment ena hapa menepa. It's not easy, we were loved, this it hit differently. Feels like his spirit has refused to rest until we all get to the bottom of it from the question that we were asked. Ever since this tragedy fell on us, we pray for strength and for you, Mama Mary Nkamanya Chilima. Much more peace than surpasses all human understanding to guard your heart and mind during this difficult time. Hard it has been to get over these times. I feel like he will walk back to us. May God rest his soul till that beautiful morning. Skage TMG in the inawawa no lie. Yeah, so izo ndizimene V2 still hates Mama. God will always be God. Divine mayor for you and your family. Montford ameneyo. Patrick Mahakia, although it's difficult today to see beyond the sorrow, may looking back in memory help comfort you tomorrow. I hope all commission of inquiry will be established and we will be able to get answers. Ways is so painful. Monga amera nenena kuti ma commenti pa posti mene apanga posti Mere Chilima ndithu alipo ambiri. Chozizwa papita mwazi wa munthu sipaphimbika. One day we shall all know the truth. May God continue to strengthen you. Win CPU pangatalike bwanji chilungamo chizaoneka poyera. So be mama. So ma comment ndithu alipo ambiri. Zeliwe zi wakuzokonda amayi. Komanso ripoti ya chizunguyi ayi izabwere ya chichewa chomveka bwino ndithu kuti tizamve
now. Imeneyo ndi comment ya Zeliwe akuti iyeyo comment ya report ya chichewa ndiyo mwakuifuna chifukwa ya chizungu sakuifuna, akufuna azamve momveka bwino. Ndi 2 kafukufuku adaonesa kuti ndege idagwa 10 koloko koma boma linatuma asilikali 8 kuti akafufuze 4 koloko ndipo anangoyima mphepete mwa phiri la Chikangawa. Kenako adauzana kuti azipita azambireso mawa zoti ndege yagwa mkaziwa ndipo kunali kukuzizira ndipo mwayi oti munthu wovulala ngakhale usiku wonse mchipululu nkukhala moyo zidali zokayikisa. Zodabwisa nzakuti Chikangawa anatuma anthu 8 pomwe kumaliro anapita ndi asilikali 3,000 plus. Kodi kumaliro nkuchikangawa kumafunika asilikali ochuluka nkuti? Awo ndi ena mwa mafunso komanso mwa comment amene anthu apanga post, apanga reply, apanga comment pa post ya mayi Mary Nkamanya Chilima amene he is calling for commission of inquiry. In other words, she is asking for other means of searching for what happened that day. So akufuna ma investigation ena nditu apaderadera amene ndi amene Chilima omwe adali mkazi wa malemu Saulos Chilima amene so adali vice president wa dziko lino la Malawi. Makomenti nditu alipo ambirimbiri nditu. So zimenezi zachitika lero pa 29 September limene lili tsiku limenenso akukumbukira tsiku limene adalowa banja. Mukhale pompo pamene tikhale tikupasirani zambiri komanso inuyo mutha kuyika comment yanu timve kuti maganizo anu ndi otani pa nkhani yomweyi. Mukhale ndi tsiku lopambana.